Господи, чё ждёшь-то там? Чё ждёшь-то там, Борис? Голову взять можешь, нет? Проходи. Чё стоишь? Чё ты стоишь, а? Чё стоишь-то, работай!